지도 한번 들어봐. ಅದನ್ನ ಹೈಯಂಗಿ ಸೋಜಿ ಚಿಂದುರಿ Good morning guys, welcome back to my channel. मैं IBN करी चको मत चारों की को मागी मापांगी देखो माको बागरी सकरे जन सा चकम थाबा हो रे को सोमजिगा दगा सोमजिगा साथे पंचो ते बोर की फमम न कदा दे मुनि सिलबो न कैनादी कैना फमम ओके ai mà xuống răng nó mơ kìa mà xuống một sao đó thật ra chai hay ổn đây còn không ai không ra áo ấy ồ xuống này đấy chị tu không 들어봐 sering tapi kita pergi rumah apa ini nam bisa apa nang ke ande jatra sir tahu tu hello guys gini pari yang besar ke pari yang kayak gini kayak iwan lagi apa sih Tang ho, okay, done. Video cooperation sam हो जाएगा. Saya hijang yang tu mal dah cara kau se. Sudah hibil le mana. Lipstick tu dikat roba. Dek, halla bro. Sana bako. Tiga, cie, kena ngam tak ambil. Laki lah. Halo. Ayo. Belum, pakai wali je. Oh, sah. Sako besar luraka kalau ko ada sida maya mo sida green pink dana sida mo traffic mengi resian sadana auri me ade ko sida mo gi territorial army gi mo gi recruitment hayeng to ne ba ko hayeng to ne na hairi ba mo gi se adu gi mo gi arrangement to ne ba to sida to mo songi sa sina lamjin chelang ge ha ne ba ji mamang de juto we ko sana adana hayeng di sai chinduri ko yum mang du loinu pashlaga lembuni go gari je nundang ji da ko moy ara ba kang me ama laktana ko adugi dai nung shena de ja da yum mang da ge kamjalam duni to du je ko pa da ko lo kamjalam duni handa 이 통통 가면 레이로 주니 이게 아선 얘네 가보면 되고 어디 뭐 이게 트래픽이 미인 게 있는데 좀더 가리면 가말로 있는 하이리 보고 좀더 비그니 하이리 보고 아두르 그저 아코이디 시코이 게네 게레스네도 모두 उत्तर यात्रा अतति मोय करी मसाला पगे हेता खमजल्लदी थंदो खोतो हेता कनागिनो कइनो हेता
ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯔꯦꯖꯀꯤ ꯒꯦꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡ ꯈꯥꯝꯗꯅꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯁꯦꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯈꯥꯖꯤꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯀꯣ ꯅꯠꯇꯗꯤꯕꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯤꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯆꯠꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯁꯣꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯌꯦꯅꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯇꯝ ꯉꯝꯗꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯤꯖꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯟꯅꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯒꯁꯨ ꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯕꯥꯎꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤডিꯑꯣꯁ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯒ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯁꯣ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯕꯤ ꯁꯦꯐ ꯑꯦꯟड ꯕꯤ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ